Tahun 2012, warga di berbagai negara melaporkan suara aneh dari langit. Suara itu seperti trompet raksasa, bergema, berat, dan terasa tidak wajar. Rekaman muncul dari Kanada, Rusia, hingga Eropa. Sebagian orang percaya itu tanda kiamat, sebagian lain menyebutnya eksperimen rahasia militer. Namun para ilmuwan punya dugaan berbeda. Fenomena atmosfer, pergeseran lempeng bumi, atau gema frekuensi industri yang terdistorsi. Tapi satu hal yang aneh, mengapa suara yang sama terdengar di lokasi yang berbeda, di waktu yang hampir bersamaan? Kebetulan? Atau ada sesuatu yang belum kita pahami? Like dan subscribe Duckverse ID untuk misteri selanjutnya.